teman-teman, kembali lagi di channel Riko di Santos. Kali ini saya anjing lagi di Jalan Kertosono. Ini suasana sore hari di Braan Kertosono, teman. Datang bus Bagong. Jadi bang besok lewat. Datang lagi bus Bagong. Padahal orang langsung aja ngomong. Wah lah mau ke anak uang harus cek separuh. Tinggal dan kepalamu ke syuting ya. Karena nek ngano ya, apa? Artinya harapan saya. Saya mau mendung kono den lor. Lor mau mendung. Apa? Kalau voice mi apa mekane di sopo ya mungkin tak jumpa lagi ya sopo ngira lepas Braan cek Padang ayam. Ngono gayane ngono-ngono ae. Datang lagi bus Bagong. Waduh ya. Selamat. Surabaya. Menurunkan penumpang banyak.
biasa. Iki lah masa-masa dirian iki. Oh iya, Pak. Mbok sopiran dirian. Iki sumber selamat sing anu. Tak anu. Bandengnya ada koper. Tanggal lagi. Basudewa. Ning. Dan saya Queen mau lepas beran. Padang jane ya, Tuan. Padang. Tapi yo ya. Mas beran menuju Ponorogo. Wis itu bang ada ikan. Yang Harapan Jaya. Wah, semangat. Dan Jaya Patas lepas menuju Tulungagung. Dan disusul Sugeng Rayu. Dan DKK langsung cepat langsung Senteng Lur. Sugeng Rayu Patasnya masih ngetem. Apa kayak julukannya Spaceman dan Eden. Cek sak video gitu sumber gitu. Protek Lenggon Purwokerto.
Santai ya, balik sih. Bang suka aja. Foto hijau. Opera masih belum tahu. Iya, sudah tahu. Foto hijau sel. Bandung kan. Tunggu aja itu. Tunggu. Apaan? Motor terus nih. B7487. Kamu ini wangi ya, Bu? Jese wangi ya? Bisa. Jual pulsa aja. Ya boleh teko naik. Ini nggak dhewe kae. Janji Cirebon ini aneh Mas. Mas apa nganu? Mas apa? Klaksonnya. Ya dhewe yang trainingan iku lho. Kayak itu tadi. Gar gagas balapan. Gak gagas balapan, penting pendapatan masuk.